Hello everyone! Welcome to Iloilo City, the City of Love. So we're here right now at the Freedom Grandstand for the Mardi Gras. So I'm with Iloilo Riders Brotherhood and with Kalea of course, and then we will be joining the Mardi Gras this morning. See ya! Kag subong naton makita ang mga nagkalain-lain nga mga grupo nga naga-join subong sa aton nga Mardi Gras. So thank you so much. Kag watch out sa iban pa nga mga performers. Iloilo, paano ako? O ang tanang ginhatag mo. Iloilo, paano ako? Kanta ko para sa imo. Yes, sir! Welcome to the City of Love. Come on, I'ma tell you, we are reggae in the city, reggae in the city. Now listen to the sound of the reggae flavor on the city. With a good love, with a good vibes, with a longo smiling. Watch out! Sang unang nga tiyempo naghambal ang aton niya mga katigulangan. Banwata palangga hindi yata problema.